الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye añáráre elómor ejlasor mazé boibólla, Allahr yad zikiror mazé házir táibolla Allah tabaraka wa taala ye toufik diyé de yián Allah tabaraka wa taala cúkuriya. Taban añára tafsire Kuranor mazé Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamor kessú kissár mazé aiyóre foóñsi giyí. Hozrot Ibrahim Kholilullah, Allah tabaraka wa taala ye nobi ólor bútore fañssúa boro boro nobi ól basíyaré loiyé. Héçe bútore duwá nobiré Kholil banaiyé. Kholil mani bicí uñsol mortoba muhábbotor mazé, bicí uñsol doroja. Taban añára hoóide duniya yiánor mazé, taban Allah dá bondar yián eri diyaré, duniyair mazé ador muhábbot ín bout kisíma kisíma asé. Taban ador muhábbot hoilé ekkán hotá hoilé guccá no óiyo na, ziyánore hoóde niki mosolan acek. Baaz maincé hoóde añára Allar acek, añára nobir acek, añára Mokkar acek. Jaiz né lofzó ibá? Lofzó ibá, taban acek hoóde yián ki Arobi hotá, náki Urdu hotá, náki añárar Bangali Arkani hotá, náki Farisi hotá? Acek hoóde yián ki hotá? Acekor gujjá óiye de Arobi hotá. Óite fare añárar zobanor mazé estemal óiye, óite fare Urdur mazé estemal óiye, óite fare Farisir mazé estemal óiye, lekin asól gujjá de asé Arobi hotá yián. Acek buli hoóde Arobir mazé, añára yó hoi, lekin no fangori táki de. Arobir mazé acek hoóde adororé, hondilla ador, bura niyote ador goré de ibáre hoóde acek. Hétolla hoóde Leila Mojnun acek macuk. Tóile zodi añára Allar acek hoilé, yián adobor hélafor hotá, guccá no óiyo na murobbi ól. Sóiyi yián Arobi hoóde bura niyote, au mili fare de, zeén niki zamai edde bouor dormiyane acek ait fare, ecek ait fare. Lakin zamai edde bou baade oinno maincór bura niyote ador goré de ibá baade honó zagat acek ai no fare. Tóile Allar acek hoón yián adobor hélaf. Añí nobir acek hoón yián lofzó sóiyi no. Añí Mokkar acek hoón lofzó sóiyi no. Kiyólla? Baaz maincé hoóde acekul haramein. Keén acekul haramein? Keén acekul haramein yián keén gorí? Ar hodún maincé jazahumullah khair, mushtaquna ilaik leikké, mushtaqun ilaik, yani maci makbul, cóuk aiccé Mokkalla. Lakin acek, yiánor mazé sual asé. Tóile ehón muhábbotor dorojator bútore garam asé. Garam mani, zeén niki añára hoóide gorom. Híba muhábbot ahéri gorom. Tóile Allaye hoódde hondilla jahannamor muhábbot óibo insanolla. Jahanname insanor ador goríbo. Kana garama. Insane zeddúr ador no gorér, zeén niki añára keéngorí gorom ador hoó de ibá. Baaz maincóttu fusár loi saiyó na, zeén niki duniyabi hodún ador asé. Hoóde tui beça naci, thánda, bari, tottú thiañ dó na nile. Toi keén gorá foré? Gorom, zef gorom táa foré. Toi hoto dhilla, zeçé mone hoó eçé torfó mati zaiyum. Ze ekká mone hoó ekká loi zai faribi. Tottú zendilla goittó mone hoó endilla gorí faribi, lekin zef gorom táa foré. Tóile ibá garam. Ar uggwáre hoóde sobab. Sobab mani, faní ódde ziyán félai dile, ibáre kab hoóde, sob mani félaiye. Kab hoóde zodi furaiya cis félaile, lekin fanír faik kúli diye de leká, yakubbul ma hoó náki yasubbul ma hoó? Sob. Faní furaiya cis félaile kab. Tóile furaiya cis kúli don faik ibáre hoóde sob. Hoóde ador endilla ói zon goi, kuare faik kúli diye fán ói zon goi. Ziyán saá yían fabi. Hoillagán magile hoillagán edde diyum. Sobab. Tuñí iín duniyabi cisor mazé estemal goró hodún maincé. Tuñí ahérotolla ká estemal no goró. Jonnotolla ká héndilla no, Allalla ká héndilla no. Ador hoóde cis yían batel no, nafosón cis de héndilla yó no, najaiz cis de héndilla yó no. Allaré ador gorí fare, haram adoró Allaré gorí fare, sobab adoró Allaré gorí fare. Acek ador yían gorí no fare de. Lekin sobab ador Allaré gorí fare, faik kula diya. Ó Allah, tuñí ze hát dito hoór, añí beci dim, aró sodka háirat beci gorí. Allaye hoóde fañs wokto nomaz jomator sáte for, ó Allah, añí sunnot foriyum, ratiya tahajjud foriyum. Kiyólla? Faik kula de Allah, Allar ham goríbar cómot añáttu bon no lage, añí kula eri diya. Tóile iín mortaba ól beggún foóñsi baade cagaf, cagaf mani ki? Hozorot Yusuf aláihis salatu wassalamor kissár mazé maiyafuainde hoiyé de, "قد شغفها حبا." Cagaf mani holizar uore, dilor uottú ekkán fatójja sam asé. Uñttur sól tól zogoráile, saiyó am gurda turda dhas de holizar mazé fatól ekkán sam asé. Yíanore hoó de cagaf. Cagaf fatól yían, rong sára sam. Bútore cis asé ki dahá za baáttu. Rong sára sam, fatól sam. Cagaf ói zon goi, sairó kultú ekkuare holizar bútore aái zon goi. Toi yar baade, bout mortaba baade Khalil. Khalil mani duniyabi elakator mazé, zeén niki hon ibáre hoó de khalla. Khalla mani oñlor bútore oñl goillé, átor bútore át goillé, neelai no fare halas. Musmar moijja ói giyé goi. Tóile Allar bútore bonda golon goi. Keéngorí? Hoó de Allar dinor bútore golon goi, Allar din híbar bútore golon. Allah honikor bútore goli faribo de endilla no. Lekin Allar din híbar bútore goli zon goi. Híba yó Allar dinor bútore goli zon goi. Híba loiyóre Allar din loiyóre endilla ói zon goi. Manúic híbare dekíle Allar dinor yad uçé fán. Allar din dekíle manúic híbar yad uçé fán. Ya Allah, añárar bútore endilla manúic ói faijjé. Dóro masalan, hodún manúic ól Allaye toufik diyé, hodún boro boro dini ham ól gorí giyé, ham yían zodi ar zone goródde óile honó din, Allah, folanar Allaye rahámot gorók, folane endilla ham ól goittó yá. Tóile ham yían dekíle folanar yad uiththé, folanare dekíle tui aijjó háli ga, héndilla ham mazé nai ga, dini hamot. Tóile tuñí ham yíanot golon goi, dinot golon goi, din tuáñr bútore golon. Din dekíle tuáñr yad uçé fán, tuáñre dekíle dinor yad uçé fán. Ibáre hoó de Khalil. Hétolla hoó de Allaye, واتخذ الله إبراهيم خليلا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. Ulul azm mani ki? Duniyabi misal ekkán diyé añára ulul azm hakiki buzibálla. Eçé tuáñra yián fara loi hoi no zaitó niki, eçé tola asé. Tola loi aibar somot furan gari, bas furan gari tamanin doro asé, héndilla tamanin no. Mazila mikká furan doro na, zodi garir azm nai de óile, garir mazé zodi ar bol nai de óile, híba du gear diba de, ek gear dile gari fer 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 fakka tola no uçé. No uçé de kiyólla? Hoó de garir mazé azm nai de. Ar hodún gari ek gear no, du gear mazé diba cánti gori uçé gai. Hoó de kiyólla? Hoó de garir azm doro de. Tóile ibá duniyabi misal. Azm mani baz maincóre nomaz fora hoilé kúci ói aiyé. Ya Allah, nomazor mazé ibá cánti. Híba du gear no, fañs gear mazé soli fare. Ar baz maincé ek gear mazé zai no fare. Aite deri, neelte dua di. Tóile azm loiyóre hotá. Allar amor ekkán accíl, cói faren né? Hamot za forer, dawotor hamot za forer. Toggúre zai fare né? Dini hídmotor mazé zai fare né? Tóile ibáre hoó de azm. Allah tabaraka wa taala ei fañssúa nobi, boro boro nobi ól. Hozorot Ibrahim aláihis salam, Nuh aláihis salam, Musa aláihis salam, Isa aláihis salam, Muhammad sallallahu aláihi wasallam. E fañssúa nobi ól Oinno nobi ókkolottú onora bec mehénot gorí giyé, oinno nobi ókkole mehénot goijjé. No gorír de no, beggúne mehénot gorí za. Lekin nobi ókkol ín 500 boro boro óiye. Hoódde kiyólla? Hoódde 500 ibár 500 ar eddilla eddilla imtihán de dalla. Dóro añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukálif loi lorai. Manoinna loi lorai no, alhamdulillah, Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú. Mukálif, kafer ókkol loi jihad gorí gorí, musolman ókkole nobir loi ulda lorai no gore. Lekin din folaibálla buli mehénot goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam, ibár dilla lorai. Hozorot Musa alaihis salam masalan, mukálif loi lorai zeddún no gore, muwafik loi hédun lorai gorí giyé, koum loi ere hédun ektelaf. Kene goru fuza gorer, haçahaçi diya forer, kene Karun uçí ere Musa alaihis salam tún zena goijjé buli hoito humot der, héne dola maribálla fattór loi aizar goi. Tóile 500 nobi, 500 ye dilla dilla mukálif, mugayir jihad ól gorí giyé, tolla buli Allah tabaraka wa taala 500 nobir de asé boyan diyé de boro boro nobi ól. Tóile añára Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor kissa bout kissú loiyé háliya, kiyólla buli ayat loiyére zaibálla. Tóile aziya ayat takmila gorí zai. Baitullah banedde cómot mazé dua magedde baf loi fua loi. Baf loi fua loi. Toban bafe Mokka mazé homot accíl, fuare kurbani dito zail de hoñtte. Yiánor mazé baaz ulama ókkole hoóde hoccár ottót, ar baaz ulama ókkole hoóde gurar ottót. Hoñtte Kurane keén hoór sai. Allaye hoódde, فلما بلغ معه السعي. معه السعي. Háliga no, معه السعي. معه السعي mani bafe gura fuare átot dóriyaré loiza, honó hamot loiza. Átor ainna ham fuaye gorí di fare, ófut mondilla angói, ófut duanot zai luthi angói, masalan. Duror ham no, معه السعي, fuañti fuañti ham gorí fare. Tóile etolla hoóde ulama ókkole boc gura. Ar hodún ulama ókkole hoóde no. Bel biyata hoccá. Biyata hoccá. Keéngorí? Hoóde foóila motto Ibrahim alaihis salam aiccé de, fuaye biya gorí felaiyé, Mokkat eriyaré bafor nuaiyé, Allaye amor no de aibálla. Allaye ejazot diyé de aibálla, ókkore fuaye biya gorí felaiyé. Baf aiccé, fuaye cíkar goitto giyé, maaré ókkore dofon gorai felaiyé, mori giyé ma. Cíkar goitto giyé, gór ziyán, ziyán aijjíl yían fara ói giyói. Ismailor gór honnán yián? Dorza baijjé yián Ismailor gór né? Hoóde Ismailor gór. Toi Ismail hoçé? Cíkar goitto giyé, hoór ki, loór ki, háiballa yó nái, fiballa yó nái. Hoóde Ismailoré aile añí eggúa salam hoiyó buli hoiyó. Góror dorzar átoba bon gorí bodoli felaitó hoiyé. Cekór zettó niki bodoli felaitó hoiyé, Hozorot Ismail alaihis salam aiccé, góror mazé bafor kúcbu faiyé. Yián loi ódde hárahári. Baaz ulama ókkole hoóde hoóde age accíl, age accíl de yiánor dalalot ki? Bafor kúcbu faiyé de yián. Enne bafor kúcbu keéngorí faiyé? Baforé to zindigit no deké suge. Tóile bou hoódde, na, manúic uggúa accíl endilla, endilla, sul endilla, endilla, dari, íba añár baf. Keéngorí hoiba de baf de yián? Hámaha baforé age deikké. Tóile yiánor mazé hodún ulamaye age buli hoó, hodún ulama ókkole gura buli hoó. Wallahu a'lam, faisala hádis loi ere dase dolil nái. Almuhim, Ismail alaihis salame kurbani dibálla buli, bafolla buli zail, Allah tabaraka wa taala Ismailoré basai loi. Baitullah bana óiye, tóile dua mager. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ó Allah re Allah, tuñí añárattú kobul gorí lo. Hétolla cirik hamor baade aiyé de yián, hamor age aiyé de yián, tuáñra dóro. Toban baaz maincé cirik hoóde ki? Añára to fattórolla sóida no goillám. Hoóde cirik, ahyanan insán to cóñço cóñço cirik ól aiyé de, ziín hoóde maincór taarif tuwon. Tóile maincé hánnak taarif goré tóile keén óibo? Toban yián duniyan buzá foribó. Uggwá maincé aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, maincé añár taarif gorédde yíanolla bóli añáttu nomás foijjá zaito mone nohór, bála ham goitté mone nohór. Aññí bála ham goillé maincé añár taarif goré. Añáttu e bála ham ar goitté mone nohór." Te Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, maincór hotálla bóli bála ham eri de felon cirik. Maincólla bóli bála ham goron yíano cirik. Hoódde, "Ya Rasulallah, basiyum keéngorí?" Hoódde, "Maincé taarif gorédde, tuñí taarif nosór, maincórge maincé taarif gorédde yían, ذلك عاجل بشرى المؤمن." Hoódde, muuminolla duniyar uggwá zoldi bocárot diyé dé Allah yían. Maincé taarif gorédde, tuñí honikka no hoódde, añár taarif goró. Lekin maincór taarif fúniyaré tuáñrttú dilor mazé kúci aái zargói dé óile, fak lagaiyóre uródde óile, tuáñr bútore sual asé, tuñí lal gírar bútore. Maincór taarif no tuaibáyo, taarif loiyaré no uribáyo. Yían ede muhim. Tóile maincór taarifolla ham goron, yíano batel. Bála ham ekkán lillah gorí de, maincé taarif gorér bóli, yían eri de felon, ham yíano batel. Tuñí Allalla ham goró dé óile, sawaan taarif gorók, au bonnai gorók. Ham zodi Allalla goró dé óile, hók ham goró dé óile, ham yían gorí zaiyó, maincór ikká de asé, fissá firi no saiyó. Baaz ahyanan cóitane hamor age aiyé, baaz ahyanan hamor fúañti fúañti aiyé, baaz ahyanan manúic uggwá bála ham gorí felai baade aiyé. Wallah, aññí ki ki hamol gorí felaiyí dé duniya yíanor mazé. Dhoóñr dhoóñr hamol gorí felaiyí aññí. Añár fuan honnúa, añár dóilla honnúa, añár ettor honnúa, aññí edún ham gorónor baade, añáre ken maincé taarif no gorér, añáre ken maincé taazim no gorér, añáre ken izzot no gorér, añáre ken endilla no gorér, edún ham gorónor baade, hín cóitane de asé gúradde manúic ibáre. Cóitane búllodde, cóitan bicí salak, cóitanor aholor mazé insane tháই di no faribó. Cóitane hondilla hondilla rasta loi aiyé, zal loiyóre zendilla fare hendilla rasta loiyóre aiyé. Beggúnore ek rasta no lo, itare dhilla, uitare dhilla, uitare dhilla. Baaz ahyanan nizore nize no buzé. Keéngorí ot faibo de hoi fare né, ei manúic ibáre cóitane faiyé de yían. Manúic ibáye hotá hoilé daiman musol musol hoi zaibó. Nizor manúic ól asé, iín hodún Allar bonda ól falla, iín hoiyóre dam no dibó. Híte beggúnor uore kuwa laibo. Miyúnar odde uore kuwa laibo saibo. Óite fare nizore nize ot no fa. Hodún maincóttu ibáre nosiyot gora fore. Tóile nosiyot goille firi aiyé de óile manúic ibá bála. Lakin nosiyot goille aró uldha de óile, zeén niki uggwá manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat hoziya diyaré guccá uiththé dók goré, namuk lal ói giyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, aññí eén ekkán hotá zani de. Hotágan zodi manúic ibáye hoódde óile guccá zaibói. Dháke tar zone sual goré de, "Ya Rasulallah, ki hotá?" Hoódde, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Zaiyóre hoódde, nobiye hoódde, tuñí zodi "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" foríle, tuáñr guccá zaibói. Manúic ibáye hoódde, añáre fool buli táijjo niki? Uldha aró gorom. Hoódde, aññí fool óiyi de, fool buli táijjo añáre. Naam, dilor bútore fohór no táito, dilor bútore kessú tukabbori no táito, juab yían bair no óito. Juab yían bútore hodún cis asé de inor dalalot. Hétolla dúa sára oin nái, oin sára dúa nái. Ehón Hozorot Ibrahim alaihissalam loi Ismail alaihissalam loi Allaré hoódde, "Ó Allah, tuñí añárattú kobul gorí lo." ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Ó Allah, tuñí añáráre musolman, háles musolman bano, ya Allah. Añárar gucthíttú yó hodún tuáñlla musolman hás bano, ya Allah. Saiyó, "ومن ذريتنا" hoiyé de yían. Añárar gucthí beggúnoré hás musolman bano hoitó buli keén hoitó yían? Hétolla hoóde daiman duar mazé tajawuz no goijjó, Allar loiyóre, Allar loiyóre adobor sáte dua maiggó. No óibo de cis yían no maiggó. Te no óibo de cis yían magile oinno dua de Allaye kobul no goré. Hozorot Ismail loi Ibrahim aláihis salam zodi Allaré en hoitó, "Ó Allah, añárar fuain beggúnor musolman banan" hoitó, héndilla ói faitto né? Ismailor fuaindor bútore zone Abu Jahil tará. Hín beggún Arobi ókkol no né? Toi beggún musolman óito buli aré Allar hékmotor hélaf no óito. Hétolla beggún no hoó de, "ومن ذريتنا." Añárar fuaindor bútottu hodúnoré tuñí musolman bano. Daiman añárattú dua magibar cót héndilla Allattú magon sá, héndilla gorí rasta rakí magon sá. وأرنا مناسكنا، وأرنا مناسكنا، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. Ó Allah, añáráre ebadotor ham ín tuñí dahó. Ya Allah. Ar añárar tobaré yó kobul gorí lo. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Ó Allah, e Mokkar bútottu Mokkalla, Mokkar uore eggúa, Mokkar bútottu, Mokkar maincór bútottu en uggúa manúic bair goró de, zibá niki rosul óibo. يتلو عليهم آياتك, tuáñr ayat telawot goríyaré ítararé funaibó. ويعلمهم الكتاب, din cíkaibó. Toban yián dolil óit fare, honó maincé zodi en sual goijjé de óile, waz duar mazé Kuran telawot gorí foranor wajá ki dolil hoçé en hoilé, tuáñra zodi atikká uggúa maincé tíyaiyóre hoó de, Kuranor ayat ende fori no zai, telawot gorí ká fora fori, yiánor hikmot ki? Tóile Hozorot Ibrahim aláihis salame dua magedde, وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. يقرأ القرآن no, يتلو. يتلو mani telawot, telawot mani cúndor gorí tortib gorí foron. Hoó de, ya Allah, telawot gorí Kuran ítararé funaibálla. Yar baade, ويعلمهم الكتاب والحكمة. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame bout bosór baade, só Ibrahim aláihis salamor endilla monzilot, Allaye endilla ador goré de Ibrahim, dua maiggé de hoóñtte, 2500 bosór baade Allaye duaré kobul goijjé, Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyait bair. Hétolla añára dua magi, dua di no goijjó. Dua magi yián rakí diyó. Tuñí no fone, tuáñr fuainde faibo. Tuáñr fuainde no fone, nadi ainde faibo, futi ainde faibo, cuti ainde faibo, luti ainde faibo, honó zone no faibo. Tuñí dua di no goijjó. Hozorot Ibrahim Kholilullah dua maiggíl, "Ó Allah, Mokkattú uggúa nobi bair gorí diyó." Hoóñtte añár nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hoódde, fohór gorí hoódde, "وأنا دعوة أبي إبراهيم." Añí añár baf Ibrahim aláihis salamor dua. Tóile añára yó fohór gorí, hásatan añára bedecí manúic ókkol iyót aiccí de, añárattú fohór goríbar hók asé. Keéngorí fohór goittám? فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Ó Allah, añár fuaware iyót eriyaré zargói, ya Allah. Ó Allah, fura zobinottú manúic ókkol tuñí loiyaré Mokka Córif tuñí borai do. Te añí Bormattú nize bade aái faijjí de náki Allaye añáre anéi de? Bangladecóttu, Pakistanottú, Indiyattú, oinno decóttu ki añára nize bade aiccí de náki aibólla Allar toufik óiye de? Allar toufik óiye de yián Ibrahim aláihis salamor dua no? Tóile añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame fohór gorér, añí tuñí fohór gorí fariyum né? Fohór goríbolla buli ekkán corot asé. Hozorot Ibrahim aláihis salame Mokka Córifor mazé fua Ismailoré eri zargói de kiyólla? ربنا ليقيموا الصلاة. Ó Allah, nomaz foribólla. Añára Bormattú Mokka Córif eridde kiyólla? Gára thanibólla, córab besibólla, gam besibólla, filim besibólla, dana besibólla. Fohór goríbolla hók asé né? Bal foran basaibólla de hók nái ehón. Keéngorí fokór gorí foran basai no fari. Zodi Mokka Córifor mazé añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame zeén soli giyé, añára ílla soli fari de óile, ói añárattú fokór goríbolla hók asé. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Sairgán hotá, cúndoijja hotá. Ya Allah, Kuran telawot gorí fúnaibo, ya Allah. Din cíkaibo, hékmot cíkaibo, taráre fak goríbo. Fak hoódde óibo de, zeéñtte niki din cíkibo, siníbo. Din cíkibo, siníbo. Zeén niki añárar mesalot, añárar eçé din cíko, hoóde keéngorí cíkitam. Zeén touba goró, keéngorí goittám. Hoóde manúic ódin dóriya no foré. Zendilla manúic ódin keén, manúic uggúa mori zargói. Hoóde manúic uggúa dóriya córbot hábaibolla manúic ódin ano. Hoóde ki goró? Touba goró. Óine héndilla gorí touba gorá de. Hámaha baáttu manúic dóri touba gorá foré, náki nize baze touba gorí faré? Baáttu manúic dóri touba gorá no foré né, náki no foré? Dhor lage hodún maincé añárar thiañ zargói hoibó, hodún maincé añárar feṭ hóraf zargói hoibó, hodún maincé añárar zeb hóraf zargói hoibó. Zeb hóraf óile ók, feṭ hóraf óile ók, Allar din hóraf no ók. Baáttu hámaha manúic aiyóre touba gorón, yián córiyotor ham no, hítara touba gorá ba foribó. Ze niki baáttu aiyóre touba gorá foré buli hámaha hoiyé, manúic íbaré touba goró. Kiyólla biyaraimma ók, araimma ók, Allah ar bondar dormiyane honikiyé nái. Touba goró, no zani, Arobi hotá no zani. Ó Allah, añáre maf gorí den, hoi no zano. Arobi hotá ín keéngorí hoitam? Te Arobi ó Allah, Bangali hotá no buzé, mutarjim lage niki? Allattú buzái dibálla manúic lage niki? Ó Allah, añí beci golot goijjí, ya Allah. Añár dil fáçi zargói, ó Allah, tuñí añáre maf gorí do. Ó Allah, añí ar no goijjúm. Ó Allah, no goríbolla tuñí añáre toufik do. Goijjí de ín tuñí añáre maf gorí do. Ó Allah, añáre rahámot goró. E hotá ín hoi no zano? Te touba hoóde ín ki ínori hotá? ويزكيهم, taráre fak gorón. Fak gorón mani gunáttu sáf gorí felon. Gunáttu sáf óibo de ki loi? Toubar rasta dahá dibo. Bála ham gorár rasta dahá dibo. Gunár hamol no goríbolla buli, guná óde hamol zaga ól dahá dibo, ínot no zaibálla. Tóile manúic íba fak óibo náki no óibo? إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Hoóde Ibrahim aláihissalamor din yián, millot yián, honókiye eri no dibo, honókiye fiddhi no félaibo. Illa zodi manúic íbattú ekkán sífot asé de óile. Ibrahimor din eri dibo de manúic íba ek sífot wala manúic. Ya Allah, hondilla sífot wala manúic? Ek dhoilla sífot wala maincé Ibrahim aláihissalamor dinoré fiddhi félaibo. Hondilla sífot? Hoóde zaré niki hoóde safih, safih mani. Hétolla uggwá cáire hoóde, وإن سفاه الشيخ لا حلم بعده، وإن الفتى بعد السفاهة يحلم. Hoóde gura fua uggwá zodi awarai gorédde óile, beadobi gorédde óile, ar hoccá fua uggwá beadobi gorédde óile, híte muúntu adobor mazé aibó de yián ummit asé, lekin bura maincé zodi beadobi gorédde óile, íte ar uzut no aibó. Hoóde kullul, zeto dhoilla biyaram ól asé duniyair mazé, héto dhoilla biyaramor dabai faa za, illa ek dhoilla biyaramor dabai faa no za. Ki biyaram? Hoóde fola edde beadobi. Faz maincé ahyanan kiyólla adobor hélaf goré de honi fari. Hannasún, buzé de yián loi añí dhoóñr óiyum, añáre dhoóñr aibó, añár dam óibo, añár nam óibo. Lekin sairó buzé maincé añár sáte yián hoi no fare. Lekin tar hañsé buzé de hondilla añí arek dhoilla duniyait. Ói de fare kessú cisor taasir asé, kessú hái de óibo, kessú hát asé de óibo. Híinor dhoilla taasiror mazé ki taré, manúic beggúne añáre dhorar, manúic beggúne añár nam fúnile hafé, manúic beggúne añáre manoinna, manúic beggúne añáre izzot goróinna. Lekin manúic beggúne sairó fúlti tarikká saiyóre añcot giyán te besárar nati hoói no fare. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Zar niki nofsó furi giyói, cita ói giyói, adobor baáre ói giyói, híte eri dibo de. Ya Allah, Ibrahim aláihis salamor din eri don beadobi on. Ibrahim aláihis salamor millot boro. ولقد اصطفيناه في الدنيا. Duniyair mazé añí Ibrahim aláihis salamore basiyare loiyí de, basi loiyí de endilla manúic, endilla nobi. Tóile ahérator mazé ka? وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ahérator mazé yó basa manúic, bála maincór bútore nobi ól, izzot wala manúic ól. إذ قال له ربه أسلم. Allaye hoódde, ya Ibrahim, iman nuaníba né, Islam nuaníba né, tuáñr nofsó añáre gosái nodibá né. Yián kaida bano añárálla buli ar. Añárálla, añárar fuaindólla, añárar murobbi ólolla, añárar báiyaindólla kaida. Tuáñr nofsó añáre gosái nodibá né. Tuáñre zodi Allaye yián hoó de óile tuñí keén hoibá? Ó Allah, tuáñre gosái di félaiyí. Lekin Ibrahim aláihis salame ki hoór? قال أسلمت لرب العالمين. Añí Allah tabaraka wa taalare, ze Allaye niki añáre foida goijjé, fura duniyai ól ín beggún foida goijjé, beggúnor malik, hé Allare añár nofsóre gosái diyí. Óine gosái diyé dé. Óinot félai der, forba no goré. Haçi félai de lorar, dam no de. Bou thani loi zargói, loi zaile loi zagói. Ya Allah, fuare Mokka barai de goi, barai de goi. Buro ói baade 80-র kinare musolmani goró, musolmani gorí. Óine nofsó gosái di félai de Allah tabaraka wa taalare. Añára keén hoi? Añárar ahwal alhamdulillah. Becittú beci eddin Allare gosái di, eddin nuwas dua háñda foijjé raitta, ar eddin fozor nuwas no fori. Gúm zai félai ekkuare. Eddin óite fare cóhid, eddin añár rastar mazé gail der ekzone cóhid. Cóhid Allar nofsó gosái di félai añí, Allalla besi félai, héen hoi cóhid. Ín eçé udár ói giyé de añí hoi no fari. Ar eddin lot faiyóre haillari noite, aijjari noite, fóorori noite, beggún gosái di. Beggún firai di félai. Kiyólla? Eçé añáttu guzor de hétolla. Añáttu dara dekíyore guccá gorí uiththé, en gail ke aiccé. Tóile añár bútore fami keme boijjar óiye. Zodi Allare sóiyi nofsó gosái di félaitam, zetún mari netún añáttu foórai zaito. Añárattú ehón honó maincé añáráre zodi ehsáni goijjé dé óile foórai zaibo. Lekin honó uggwá maincé gail diyé dé óile ká, honó uggwá maincé aziyot goijjé dé óile ká, yián foórai no za. Kiyólla añára hondhikka manúic. Añára hondhilla manúic óile nofsó Allare gosái diyé dé óine, nofsó Allare gosái dile añár nofsór malik honnúa? Allah. Toi añí malikore razi hámaha gorí. Malik razi óiye dé añíyo razi. Malik naraz dé yíanot añíyo naraz. Malike fosón gorer dé yían añíyo fosón goijjum. Malike nafosón gorer dé yían añíyo nafosón goijjum. Óine añára hakikot endilla né? Yián kaida añára beggúnolla. قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Hozorot Ibrahim aláihis salame wosiyot gorí diyé fuaindóre, natiyaindóre, bal natiyain zedda, hítarar fuaindóre wosiyot gorí giyé. Kiyór wosiyot? Allattú fosón laiggé dé. Kiyór wosiyot? Allare nofsó gosái di félo. Yián tuáñr no, tuáñre Allaye foran yián diyé dé, Allaye hádiya diyé, tuñí Allare gosái di, Allah wala manúic ói zaiba. Hotá hoilé Allah razi óiye dé yián hoiba, ham goillé Allah razi óiye dé yián goríba. Sailé Allah razi óde ciz saiba. Allah naraz óde hotá yó, ham ó, saá yó, kessú nái. Kiyólla? Malek to Allah. Añí añár nofsor malek nái ar. Tui añár nofsor malek no óile ziyót ziyót guccá óiyum nái. Zattar bonnai goijjum nái. Zattar ete seraiyum nái. Kiyólla añár nofsor malek añí no. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. Fuaindóre mataiyóre hoódde, fuaindíyo fuaindóre hoór, natiyaindíyo natiyaindór fuaindóre hoór. Ó fuainól, Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare basiyare loiye, Allar bonda ókolottú tuáñrare basi loiye diya. Ya Allah. Allaye añárare basi loiyére Mokka Corifor mazé zaga diye diya. Allar edún bonda ókkol, fura zobinor mazé hodún bonda ókkol asé. Allaye añárare basi loi Mokka Corif diye de no. Hoine? Te añára Allalla ki basi loiyi? Ki basi diyi Allalla? Allaye to añárare bonda ókkolor bútottu basi loi Mokka zaga diye, musolman banaiye. Añára uggwá thaimot basi loiyi ne? Masalan, raitor ahir thaim. Ibá beci mozar thaim. Ibá Allare de félai. Ibá añár beci mozar thaim, Allalla basi loi de félai, en hoi de félai. Nomazor okto gín mazé añárar faa zar né? Hotá gín Allalla buli cúndor gorí hoi né? Hode Allah, oinor mazé bole luthi, haluwa, hoçé, hoçé banai de oinor mazé. Endilla no? Naki boro kobor mazé zodi añta hodún dile luthi bone, furunor mazé dile oinot luthi bone de. Te haluwa ka, misti ka, miça ka, ó de oinot. Hode hono uggwá maincóre maincé gail di bútore zoler. Tóile tuñí ki boinno? Luthir furun boinno, haluwar furun boinno. Galottú nelaite luthi nelaiba, haluwa nelaiba. Zeto zoler, héto miça nelaiba. Kiyólla héndilla tui neele de, furunottú neele de. Duniyar hálot. Fuaindóre hoódde, إن الله اصطفى لكم الدين. Allah tabaraka wa taalaye, ó futainol, tuáñrare basi loiye bonda ólor bútottu. Din yián diye tuáñrare. Nobi banaiye héndilla no. Tuáñra musolman banaiye hoódde hon. Nobi to hámaha musolman. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allaye rahámot goríyaré tuáñra Allaré no hoóde, maar feçot táke Allaré no hoóde, ó Allah, añáre hámaha musolman banabi buli no hoó. Lekin Allaye tuáñra musolman banai de feçai. Allar diya niyamot, ó fut, hefazot goris, niyamotoré dóri tákis, ó fut, moribar cómot mazé niyamot yián hárabi sás. Niyamot yián no háraibón. Ze maar feçottú niyamot yián loi aiccós, duniyaittú koboror feçot zaibar cómot niyamot yián loi fuáñti zas, háli gá no zas. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Allaye hoódde, tuáñra hone házir tákkila né? Yakub moribar cómot, Yakub honne Ibrahim alaihissalamor nati, Yusuf alaihissalamor baf. Yakub moribar cómot fuaindóre wosiyot goijjé. Ki wosiyot goijjé? Añáttu uggwá abiyata fua asé, híbare tuáñra bái beggúne biya goráiyo. Añáttu uggwá zer fua asé, íba tuáñrare gosá di zamot diya. Añár zer fua zetodin biya gorí no fare, etodin kobor kúlile añár koliza yiánor meçiya no há din no faiba. Añár wosiyot. Endilla wosiyot gorí giyé né? Toban ín ó bála wosiyot. Honnín? Fuaindóre fuain gosá di zon. Lekin fuain beggúnore Allaré gosá di zon ká? Yáttu bála no? أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Yakube zettó niki moot dekér, fuain ól beggúnore zomaiyé. Yakube tó fuain hoó? 12. E 12 fua beggún zomai, hoçé zomaiyé de ehón? Yakube fuain beggún 12 moribar cómot hoçé faiyé? Cámot né Misirot? Onora Yusuf alaihissalamor kissá fúinno de né? Akid Misirot. 12 fua beggún eçé. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ó futuinna ól, añí moronor baade tuáñrar dinor hóbor ki? Añí moronor baade tuáñrar dinor hóbor hondilla óibo? Tuáñrar Islamor hóbor hondilla óibo? Tuáñra ki maniba de? Hare ebadot goriba de? Fuain beggúne zuab dedde, قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Fuain de baf, bafor dil, córil thánda ó fán, zuab. Añára ó bazi, tuñí moronor baade ebadot goríyum de Allare, ze Allare niki tuñíyo mani zaita, tuáñr baf Ibrahimo mani zaito, tuáñr baf Ishako mani zaito, Ismailo mani zaito. Añára beggúnor Rob íba Allah uggúa. Añára beggún musolman ól, Allare maninne ól. Yáni baf asé de etolla Allare manidde, baf no táile tók goi. Héndilla hodún fuain asé né? Héndilla hodún fuain asé. Baf no táile ek dhilla, baf táile arek dhilla. Subhanallah, Allah ehón añárar, masalan, añárar manúic ólor yá. Yían to guccá no, yían hámaha óibolla hoiddé no. Ende hoiddé añí. Añárar maincóre Allaye ehón ende hoiddé yían hámaha óibolla no. Emtihán goijjé de añárar Allaye gorif banaiyóre. Gorif tákon, gorif zindigi gorón, yían añárar Allah bóle rahmot. Kiyólla? Mosjidor lot faiyé añára. Kuranor lot faiyé, wazor lot faiyé. Zodi añára tuangor óitam, códor óitam, duandara beci óito, zaga zobinor ham beci óito, e dinor lot faitam né añára? E mosjidor lot faitam né? Hodúnore Allaye imtihán gorí saiyé. Gorifor októr mazé, ó Allah, ehón zaga zobinor códor óigiyoi, guñça háftat yá de mosjidor mazé Allah no fa. Héndilla ehón filhál, zeté zaga zobin ehón nakkása zargói, zarwal zargói, zaga zobinolla manúic hoto din, hoto mikká foul óigiyoi. Héndilla filhál manúic hodún honó dahá zar né. Allah imtihán gorí sa. Yián hámaha óiye de no, endilla misal hoiddé, atikká óile ekkán hoiddé. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Añí baade ki goríba? Tuáñr Allah, Ibrahim aláihis salamor Allah, Ishakor Allah. ونحن له مسلمون. Tóile Allah hoódde, تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Iín hodún ummot fúrai giyé duniyaittú. Ibrahim ó fúrai giyé, Ishak ó fúrai giyé, Ismail ó fúrai giyé, Yakub ó fúrai giyé. Hítara hamaiyé de ín hítara Allah. Tuáñra hamaiba de ín tuáñr Allah. Tuáñrar Allaye hítara sual no goríbo. Walakin hítarar kissáttu ibrot lo. Hítara age endilla ham no goré, añí no goijjum, en hoibo no dekó. Agor ummotor manúic ólor bútore honó uggwá maincóttu zodi endilla no tákil de óile, fañs októ nomaz jamator sáte, iín añára ummoti Muhammod Allah. Uzu banan iín niyamot añára ummoti Muhammod Allah. Tóile ítara tó no goré, añára yó no goijjum, tará yó hodún gorí accíl de ham, tuáñr tó gorá no forer de ham. Tóile ítarar sual tuáñre Allaye no goríbo. Tarár kissá to tuñí faida gan lo, ibrot tán lo. Keén diniwala manúic ókkol killa Allalla keéngorí kurbani diyé. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Tarár bútore bútore maincé hoódde, Yahudi boni zogói, au Nasara boni zogói, ar hodúne hoódde kiyólla, Yahudi bonile, Nasara bonile hedayot Allah faiba. Manúic uggúa moribar cót cóitane bafor sónna dóri aiyér de, nátoriyar mazé dendha goittó boi háne. Manúic moribar cót ite hoóde, "Ó bazi, tuñí hondú aiccó, hánor keéngorí?" Ó fut le fut, ek saát fursot loi ar aiyó modde hoborottú. Kiyólla? Hoóde, "Tor dadaye more musolman banail ni. Mui musolman boni aiccúm." Hoborot beci fiça hobor. Ó fut, Yahudi bonis. Yahudi bonile hoboror mazé thánda tái faribi, cánti faibi. Ar ekku to ma aiccé. Ó fut, tor nanar zoriya mottú musolman bana foijjé re, musolman bana foijjé. Ó fut, Nasara óis. Toi dunúzone Yahudi no hoiyé, ekzone Yahudi, ekzone Nasara ke hoiyé. Fol gorí félaibolla ítare moribar cót. Dunúzone Yahudi hoilé himmot, húc táibo. Tóggo Yahudi no háçe, rattú añí musolman hoibo. Lekin ekzone Yahudi, ekzone Nasara, ekzone Yahudi, ekzone Nasara. Kintu muúntu la ilaha illallah hoitté hoór, keén óibo félaibolla? Ziyakule gorí no zaibo kuare. Hé noktór mazé Allaye mumin banda ólore sabut raké. Tóile wokto ibálla bóli ham gorí za foré, yalóti ham gorí za foré. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Hoóde Yahudir mazé hedayot faiba, ar hodúne hoóde Nasarar mazé hedayot faiba. Tóile Allaye hoóde, قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ya Rasulallah, juab do de, no, Ibrahim aláihis salamor millot yián Hanifi millot, sóiyi millot. Tóile Yahudi hoóde Ibrahim añárar, Nasaraye hoóde Ibrahim añárar. Tóile Allaye hoóde, قل يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا. Ibrahim aláihis salam la Yahudi dekkíl, wala Nasara dekkíl. Ó manúic, tuáñra fool niki? Tourat nazil óiye de Ibrahim bout baade, Injil nazil óiye de Ibrahim baade, bout baade. Keéngorí Ibrahim Yahudi de Nasara óibo? ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Abadan Ibrahim cirik goré de maincór bútore no accíl. Toi Yahudi de Nasara Ibrahim añáráre enka hoór, onno nobi ólor bonnai gorér, Ibrahimor ká bonnai no gorér. Yián Ibrahim Allattú maggíl de, Ibrahim aláihis salam. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Ó Allah, añí moronor baade, Allah, bála tarif, háñsa tarif tuñí zobinor mazé raikkó. Allaye hefazot goijjé, bála tarif, háñsa tarif. قولوا آمنا بالله. Ó musolman ól, tuáñra eén hoó, añára Allar uore iman ainní. قولوا آمنا بالله. Añára Allar uore iman ainní, hondilla Allah? Ze Allaye nobi ól de feçáiye. وما أنزل إلى إبراهيم. Nobi ókkol de feçáiye, kitab ókkol de feçáiye. Ibrahim aláihis salam, Ibrahimor uore ze kitab ókkol nazil óiye, beggúnor uore añára iman. وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. Ismailor uore iman ainní, Ishákor uore iman ainní, Yakubor uore iman ainní, Asbator uore iman ainní. Asbat mani Yakubor fuain 12 zin tákkil, inore hoó de Asbat. Toban ayat ibáttu hodún alem ókkole hoó de Yakubor fuain ín nobi ókkol óiye muúntu zaiyóre. Kiyólla hítarar uore iman ainní hoó de etolla. Ehón zodi honó uggwá maincóre sual gora za de óile, óine iman ainné de yián. Sóiyi dolil hoó de ítara iman ainné de nobi buli hoó de yián. Ítara de iman ainné de yián sóiyi. Hítara nobi de yián sóiyi né? Dolil hítara nobi buli no hoó, sóiyi nobi buli no hoó. Kiyólla? Zedde niki Musa aláihis salamor zobanar mazé manúic uggwá Firawunor jamator manúic, Firawunor egena, híte iman ainné, Firawun loiyóre munazarator mazé foijjé. Híte ki hoór Firawunore? ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات. Hoó de Musar age Yusuf accíl añárar farat dawot dibálla. فما زلتم في شك مما جاءكم به. Tuáñra cókkot tákkila, cabat tákkila. Yusuf nobi né, nobi noó né, endilla tákkila. حتى إذا هلك, zedde niki Yusuf mori giyói. Keén hoiyó? قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Yusuf zedde moijjé, tuáñra kúci óiyo. Hoó de Allah ar honó nobi no di feçáibo, Yusuf baade ar honó nobi nái, no dákkil. Ehón Musa nobi aiccé. Tóile Yusuf baade báiyain dákkil de no. Hítara nobi óito buli ar hítara zikir no aito, hámaha aito. Tóile asbat hoó de asbator uore iman ainné hoó de giyói asbator bútore ezzon nobi no ni. Asbat to 12 zon. Beggúne mile asbat. 12 fua Yakubor, héntu uggwá fua nobi no, Yusuf aláihis salam. Tóile ekzon, zeén niki ahyanan, ekzon masalan añára Borma wala, hoó de Al Bormawi, hoó de Bormawi, Mosjide Haramor imam. Añára fura Borma wala beggún Mosjide Haramor Nabawir imam niki? Naki ekzon óiye de? Ekzon no ni? Tóile etolla hoó de wal asbat. Beggún asbat. Tóile asbator bútore to ezzon nobi de yián sóiyi. Tóile jumlar mazé beggún dóra za, tafsilor mazé aile beggún honó nobi né? No, uggwá nobi né. وما أوتي موسى وعيسى. Musa de Isa, inor uore yó añára iman aní. Tarár uore ki, ze kitab nazil óiye, inor uore iman aní. وما أوتي النبيون من ربهم. Musa, Isa aláihis salamor age zedún nobi ókkol guzori giyói, beggúnor uore añára iman ainní. Subhanallah. لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Honó nobi de nobir bútore añára forók no gorí, beggún Allar nobi ókkol. Beggún Allar nobi ókkol. Allaye forók goríbo de, añára forók no gorí. Añáralla bóli beggún nobi ókkol. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Hoó de zodi Yahudiye, Nasara walaye, Mokka wala mucrik ókkole zodi tuáñra ó musolman ókkol, tuáñra ainno de endilla iman zodi tará yó ainno de óile, hedayotor mazé tará foóñsce goi. Tuáñra ainno de héndilla iman. Tóile Allaye kiyas dedde, sahabaye ainno de héndilla iman. Añára iman ainno de héndilla iman ehón. Sahabar iman loi añárar iman loi kiyas goille keén ói zaibo, falla buzí zaibi. Gura farar iman de beggún buzí zaibi. Ekzonor fuan no. Allaye hoó de, فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Tóile ó báiyain ól, murobbi ól, añára hedayottú aidde óile añárattú hámaha iman, sahabar imanor fúañ ó foribó. Fúañ noóile endilla mikká, héen óile ó foribó. Héndilla mikká, kinare mikká, hañsé mikká, mikkár mikká, héen óile ó foribó. Zodi bilkúl duró de óile, ektelaf de óile, añára keén musolman? وإن تولوا فإنما هم في شقاق. Tuáñrar dóilla iman no ane de óile, tóile buzó de ítara fozzaitá manúic ól, hoziyat óinna ól, fitnat óinna ól. Ya Allah. Tóile fozzaitá manúic hodún, añárálla hoziya no goríbo goi, ya Allah. Añárálla maran maran no dibo goi. فسيكفيكهم الله. Allaye tuáñrare ítarattú basai loibo. وهو السميع العليم. Allah fúne, Allaye buze. Subhanallah, Allaye fúne, Allaye buze, yián or mazé. Ek zagat baf futor masala, malec, guccá no óiyo. Bafe hoódde, "Ó fut, añáttu biyaram óiye, tui añáre saite no aiyór." Hoódde, "Añí Allah óiye de niki tottú biyaram óiye de añí hoi faittám? Hóbor dese na, toi bade accúm deri." Wallahi, wake ajib. Hoódde, "Allaye dekér, tui añáráre ki ki gorór?" Hoódde, "Allah hono subhana no, tuáñrar gíno dekér, añár gíno dekér." Hoódde, "Allaye fúne, Allaye fúner." Hoódde, "Allaye nafak no, añáre no, tuáñráre fúne, nauzubillah." Lec, eddúr tajawuz gorón, foóñsite foóñsite beddúrot foóñsan goi. فسيكفيكهم الله. Hozorot Usman rodiyallahu anhu, tañre zeéñtte niki kuf maitto aiyér, bou bari Naila. Ya Allah, Naila ajiba. Naila bari are sulgín cíli di Usmanor uottú. Ítara golor goi. Hoódde añáre dekíle kuf no maribó. Tóile Usmane hoódde, "Wallahi, añáre ficí felon, guri guri felon, kuri kuri felon, añár lou loi aga gura beron corbot hon. Yián añálla bordac, toré dekónottú nora. Tor uore át uçónor mazé añálla buli yián asan, ó maiyafua, añáre moribar cómot mazé bezzot no goris." Hozorot Ali ibne Abi Talib Kufar mazé hólifa boinné diyala. Maiyafuain bazarot zade yián fúinno. Te manúic beggúnore mataiyóre hoódde, "Keén óiye dé? Añí fúinni dé tuáñrar maiyafuain óle uluj, ziínoré hoódde yáni bedini manúic óle, ítarar fúañti bazaror mazé aza gorér buli hoór óine." Tóile gairotor ekkán masala. Hoódde zeéñtte kuf maijjé, Usman rodiyallahu anhu, tañí Kuran forer, sofha ibát loi aiyóre hoçé foijjé goi, ayat ibát foijjé goi, "فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم." Wa fi'lan yar bade bout fitna ól zail, tóile fitnar moudu mazé añára beci lamba ói zaibi, muhtasar gorí fúrai felai. "فسيكفيكهم الله." Daiman honó maincóre hoódde añí toré deháiyum. Baaz maincór fisali boiddo foijjé, ducmon foijjé, jadu foijjé, hókumot foijjé, ze foribó forok. Duniyaye tuáñre dor lagar, tuáñr fúañti Allah asé. Ki duniya iín boro naki Allah boro? Te Allah boro de óile tuñí zodi hókot asó de óile eri de felo tarare. Nosibor baáre kessú no óibo. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. صبغة الله, duwa mani. Hoódde ek mani hoódde dinullah. Hoódde Allar din. ومن أحسن من الله صبغة. Hoódde Allar dinottú nora bála din har yián bála. Honikka din Allar dinottú nora bála óibo né? Toi Allar din zodi beggún dinottú nora bála de óile, Allare ebadot gorár mazé añárattú corom ka lager? Añárattú bor ka lager? Alci ka ayer, susti ka ayer? Baaz maincé hoódde mosjidor mazé sunnot no fori, górot foronnan bála beci, yián sunnot. Te mosjidor mazé baáz maincóre cóitane cúndor de boóñt de. Toban górot foijjé de hámica bala, hámaha bala ki, kiyólla sunnot de tolla. Lekin hodún maincóre cóitane lal boóñt de. Hóde mosjidor mazé foroz za fori, górot zaiyóre sunnot fori, imbe kiyólla sunnot mutabek kofan. Górot zai híre giyé, itare lot faiyé, utare lot faiyé, utare lot faiyé. Baade uzu yó báñgiyé, górot zaiyóre, tók goi amot uzu banaiyóre sunnot fori di. Toi cóitan faida faiyé naki faida no fa, lafot asé naki nai cóitan? Cóitane saá de, tui ebadot gorór, óliye gorór, noóle gorór, kene hom gorí di dare. Horór dile hom ók. Górot zai hámaha fori faijjé de óile bala. Tóile ibá ek mani. Arek mani hoódde sibgatallah. Insán maar feçottú foida óibar cót, musolman ók, kafer ók, zendilla óibo ók, maar feçottú óibar cót musolman foida ó. على الفطرة. كل مولود يولد على الفطرة. Musolman ite. Lekin baf zodi Yahudi de óile fua yó Yahudi. Maa baf zodi Nasara de óile fua yó Nasara. Maa baf zodi Mojusi de óile fua yó Mojus. Maa baf zendilla, fua hendilla. Tóile maa baf musolman óile fua yó musolman. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Hóde tuáñra añárálla hoziya goródde, zogora goródde, thanatani dódde Allar dinor mazé. Te Allah hók noni, Allar din hók noni? Allah añáráre foida goijjé, tuáñráre foida goijjé. Óine? Kafer ókkol de hóde ói. Tóile tuáñrar ham Allaye gorí loibo de, añárar ham Allaye gorí loibo. Tóile añára eklasor sáte gorír, tuáñra eklasor sáte no gorór. Tóile ze hoziya goríbo gorók, ze zogora goríbo gorók, ze thanatani dibo dók. Allah, din yián Allar din. Allalla buli tuñí hondilla ói zogói, nofsóre gosái di félai de hendilla ói zogói. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. Tóile hotá arekkán hoó cúru goijjé. Hóde Ibrahim ó Yahudi tákkil, Ismail ó Yahudi tákkil, Ishak ó Yahudi tákkil, Yakub ó tákkil, Asbat ó tákkil. Asbat, zeén niki hoiyé Asbator bútore uggúa nobi, beggún hono hono goré. Zeén niki hoiyé Barmawi, في قلوبهم. Beggún hono Barmawi na, ekzon murad. Tóile ekzone beggún óliyo, Barmawi hoilé beggún. Tóile ekzon murad. والأسباط, beggún hono nobi no, ekzon. Tóile ítara Yahudi tákkil, au Nasara tákkil, Musolman tákkil de dolil ki? Toi Yahudi de Nasara táke hoónor woja ki? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hon din loi aiccé de mochúr Islam. Toi añárar nobir dinor age ki? Nasara. Yián hók din tákkil hé zomanat. Nasarar age ki? Yahudi. Yián hók zomanat, hók din tákkil. Tóile Ibrahim ke Yahudi yó no de, Nasara yó no de. En hoitó sar. قل أأنتم أعلم أم الله؟ Nasara ziyán hók Nasara tákkil, yián hé zomanat Islam tákkil. Ziyán Yahud, hók Yahudi asíl, yián hé zomanat Musolmanor din tákkil. Lekin Yahud to ehón behásur ói giyé. Nasara to ehón bodolla ói giyé, hákiki Nasara nái. Ítara hoó de no, añára ehón zendilla Nasara así, endilla ítara Nasara tákkil. قل أأنتم أعلم أم الله؟ Tóile hoó de, ya Rasulallah, juab do de, ki tuáñra beci buzó, ki beci zano, naki Allaye beci zane? ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله. Hoó de, honó uggwá maincé honó gobáre cubai rakí diyé de óile, honó hotá gobá dibar de hotá cubai rakí diyé de óile, ítattún aró boro zalem nái. Toi yiánor faida ki? Ehón ítara hoó de Ibrahim Yahudi tákkil, Nasara tákkil. Allaye hoódde honó zone gobar cúbai rakíle, yián bicí boro zulum. Yiánor faida ki? Yiánor faida óilde ítarar moloi ókkole beggúne hoi fare de Ibrahim aláihissalam Yohúdi no tákkil, Nasara no tákkil diya. Lekin Baalore hoóye, hoóye endilla tákkil, Baale keéngori háu háu gore. Kiyólla? Boro ókkolottú fúinni. Toi hítara hók hotá dilot rakí di, arekkán hotá baát gorí di, kiyólla ítara izzot báñgi no zagói fare. Tóile Allaye hoódde, ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Ó bonda ókkol, zeén goríba goró, Allaye honó tuáñrare no deikké de endilla no, tuáñrar loot no faibó de endilla yó no, Allattú hári faribá de endilla yó no. تلك أمة قد خلت. Hodún, hodún ummot guzori giyói. لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Kibla zeéñtte niki forók ói giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkat táite dawot di. Kintu nuwas foijjé de hoikká, Baitul Maqdisor ikká. Hóde Allah zeéñtte niki Isra Merajot, añára asé Meraj sóri. Direct Mokkattú gán uçé goi asmanor éçe, Baitul Maqdis zaiyóre, héçe nuwas forai baade héntu uore mikká ki Allah uiththé. Hóde kibla Baitul Maqdisor ikká. Kiblar ikká. Baade na Mokka kibla. Tóile zeéñtte niki Mokka kibla. Rosul sallallahu alaihi wasallam asmanor ikká sai sai sai. 16 mac baade Modina zai, kibla forók ói giyé, bodoli giyói, zeéñtte niki maincé Mokkar ikká nuwas forer. Tóile ítara hoódde, ziín niki akol sára manúic ól, au adob sára manúic ól, akhlak sára manúic ól, zeén mone hoó endilla hoi fela de manúic íne hoóde, ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Tóile tuáñra etodin golot foijjíla de niki nuwas? Kiyólla Mokkar ikká fara foijjé? Tóile age golot forílen, yá sóiyi de añárar biccác ki? Bana kibla ká golot de, nobi yó golot. Bout sual ól mela cúru goijjé. Etodin ikká foron, yá Mokkar ikká foronor hikmot ki? Allaye hoódde juab do. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Muda maijja juab táiyore añárar hodún maincé dóro, tuáñra honógga maincé ekkán hotá hoi. Tuñí muda maijja juab di faro de eçé, gura gura juab di táile hoijja di táko. Kiyólla? Allaye muda maijja juab ahéri juab. Hóde mocorik ó Allar, mogorib ó Allar, cimal ó Allar, fuk, fosím, uttor, doin, beggún Allar. Tóile Allattú zikká mone hoó ikká loi zaiye, yían ot tuáñrar dohól ki? Tuáñrar honó dohól asé né yían ot? Tuñí muda maijja juab di félai bála. Baaz ahyan añárar hoijjar mazé gura gura hotá. Íte gura gura juab di di aái zagói. Toi dhoóñr juab ekkán zokkoré fura félai san, dhoóñr juab mani gail dite hoijje no. Dhoóñr juab mani, yáni faisala ar halas, ar hoijja no óibo de héndilla. Halas. Halas. Tóile Allah, alhamdulillah, toufik diye duror mazé aiccí, ati aiyí. Incállah, Allah toufik dile sarmettú muntu oinno elan diya zaibo, bái, indi elan dibo. Ar eçé aiyé cómbar no, yar o cómbare, ek cómbare azale ar ek cómbar an dibo, asé onorattú hodo fan. Tóile uggwá aiyé cómbare Arkan mosjidot zai, yar o cómbare incállah onorar hañsé aiccúm, Allah toufik dile. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.